Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no Garo ang pataka ni Odion. let's. Hello and goodbye. How can I hold you Ano? with you up there and me down here? Maray na ito tabi sa imo ka boss. Ring on your bell, Halipot siya na. window An sa tuyang pag-iriba-iba ngunya na Martes. is bright. I'm gonna knock and ring and tap. Aramon niya to. Sa pag-aram po ni Mardela. Ino po unaan sa indong makikiriba ngunya na pagkautong ini. Siguro mga 5 minutos na. The shortest ever program This ain't no time to slow in radio. down. Kisses. 5 minutos. Yun ano? How can with you up, At nasabi nga ni you say hello and goodbye. knock on your door, ring on Katawang tamang garara dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. two. Data na magparaluyon, inutun ta na. And It's bright. I'm gonna magsalayo na ni ang last report. Digdi sa programang ini. ring and tap and knock and ring and tap and knock and ring. Data na, okay, sige. Ilog ta na si JLN. JLN. Maray na auto tabi sa imo. Go ahead. Yes, salamat, Direktor. Bagay man sa imo, talot gutero ka ma. Natuod na si ABC Federation President Cap Adrian Salceda, Direktor, na hanapon bilang padrino sa mga kasal bunyag. Oo. Urog na sa mga aldaw ni pistahan kung saan ngunyan o subagay ni nga ngunyan na mga bulan. Mas, Mga mas, barangay. mas baptismal, mas wedding. Kaso hapon, pagtapos kan regular na sesyon, tulak-tulos ini kay pasikagawad si Pading John Villar Ah, sa sitio Maylangka, Barangay Kutmon, sinundan sa sitio Bungaw, sa Bakungan, Barangay Lanigay, bakuan kutmon sa kamalig. sitio Kutmon nga ni sa Barangay Maylangka, sitio Maylangka, Barangay Kutmon, Pulangge. Una ko sa kamalig na arayo una. Ikaw mapalagay sa pulangging kutmon. Iyo. Ah, okay. Tapos may sitio Bungaw, Barangay Lanigay. Sityo Bungaw. Oo. Una ka, Mayor, bakit yung taga lanigay ka? Oh, may sityo Bungaw duman. Bungaw? Talaga, as in Bungaw talaga? Pangyayari sa... Ikaw man ang gaan. Confirma daw. At ako yung si John, ano si John? Kung taga lanigay ini si John. O, pista duman, kaswapon. Ah, baka mo palang Bungaw, Jim? Ano? Bungaw? O, pareho man sa nabaga. Hindi ba man so Bungaw bura sa Bungaw? Ang Bungaw paano? Tostos. Dalot gutero ka talaga. Bungaw ito, ang pronunciation, Bungaw, bako Bungaw. O, basta rin ka. Oh. Mayor na sponsor na naman ini, si Cap Adrian Salceda, mas baptismal, kasal, sa nasabing lugar. Nanganganagod si Nonoy Cap. Ano eh? Inda. O, to siyempre, kada, halimbawa, pabunyag na sana o magpakumpil, mga 10 iyan. O, kumusta ka na kayan? Yata nakatuda na makasayo, Sa bagay, O, ABC Federation President ka, so, tao kang bagas, may sobre ka pa. Iyan pigapon na. Dakulang. Politics is addition. Dakulang katabangan naman ini
duman sa may mga okasyon sa pamilya, makuha man yung kininong-ninang, permi kang kasabay natural. Uyog mo baga na rin. Nari do makaabot man digi sa tuya yan si Nonoy Kap. Ade, ano man kita. Pag nakatapos na sa training sa Akimo, Iyo, ade. dahil ng paingalo, ang pamayugan liga kan mga barangay sa Pulangay sa mga aktibidades kay ni pati community pantry direct napapalaban. Iyo. Oo. Pangyayari, ade. Sa pagsagundar kay ni sa mga kahagadan kan mga kahimano direktor. Iya, bigapod na Salceda kay Correct. Servisyong Salceda yan. Mhm. Baka, Ayos. si Juan Miguel, fight naman. Iyo, sarabay-sabay yan. Iyo. Sarabay-sabay. Salceda Trio pala ng pahit. Oo. Pangyayari, ade. So, dire-diretso na pala na yan. O, yun ha. Okay, sige. Okay, so yan tabi direct. Kan sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mabalas tabi, Jimmy Boy, sa mga istorya ali dyan sa Pulanggi, Albay. Oy, kulabat ko palang tabi. Oy, Andy Marbella, kan Task Force Kalinigan. Kumusta ka na tabi, sir? Ha? Kumusta na mga pahit? Pigi daw katabi kan digdi sa sentro kan Legazpi. Tagarong balik na naman sa mga illegal parking diyan sa mga gilid kan tinampo. Ha? Pasyado tabi Mark baby. Ining pasyadahan mo naman ining Rizal Street, pasiring sa Lapu-Lapu, pasiring diyan sa Ibong, ha? Tanganing magkaturol-tulo man ining ibang mga auto na minabaralan to'y sa sidewalk. Riyaw na naman diyan. Ata baya pasaday giraray. Tanganing magkaturol-tulo yan. Garong sa iba, yan mga nagdilibot. Ata na amigong Andy, pasyari giraray. Tadakul ka mo dyan kay mga makaralaman naman. Durable parking sa iba. Baysa na. Mga nasurumag, kakaigo naman ki-surprise attack yan. Garo yan so atake kan Israel. Bigla sa na minapalayo ki rocket missile. Ini si Andy Marbella, usto na sa nang pagtrabaho kay ni. Pero dahil mo siya, unannounced ang pahit niya, surprise attack. Nag-una-una siya na kayan, ngaya, dahil na naglilibot, ay mabuyo maglibot, iyan, nilingon mo. Tadakul naman niya kay magkakaralaman. Kaya tayo ko na naman namalatbagat na naman ng mga yaon dyan ng mga auto. Ugaring ta, oras na para kita, sabi ta na nga ni, I said hello, I said goodbye. Shortest program ever. 5 minutes. Sarong report sa napati. Para na tabi kita tambak pa ang mas-segregate pa si John. Antabayan tabi ang next program alas 11. Atod sendo kan DOH, Department of Health. Dakulon pati ang masasabutan tabi nindo. Bata mo niyan, pig-observe ang Hypertension Awareness Month. Ngunya na bulan na ini. Apura kan COVID, asin iba pang mga infectious diseases or mga programa kan gobyerno. Mananangod sa salud, mag-antabay-tabi ka mo sa programa kan Department of Health Center for Health and Development. Okay. Mabalas tabi sa Lugamos. Ang bagong jersey, Mark Contigo, may bagong tapas. Stanley Ringo, sa One and Never Nation